Inhlangano yeSicalo Foundation iye enkhundleni yaseHukwini njengoba beyihlose kuvusela sona sive sakhona. Libandla leLudzidzini litsetse lici lingekhatsi eGumeni lapho belikadze likhulumisana nebantfu bemphakatsini walapha eMotjane kaShongwe emva kwemhlangano letsetse lici. Kantsi ngalokunjalo kuyo-ke inkonzo yebusuku naNkulunkulu ichubeke njalo ngemandla lapha eNkoyoyo, lapho khona sive besiyincenye yayo ibukela bukhoma kulomsakato. Sibuka tindzaba tetfu ngalokugcwele. Lizinyane umntwanenkosi Sicalo lomuhla uvakashele inkundla yeSigwe lapho khona afikeke wanikela kubantu labadzala, waphindze futsi wachubeka njalo wakhona ukuthi abungate ilanga lakhe lekudalwa. Kantsi-ke leyo ndzaba sisachubeka njalo nekuyibheka ngwalolomuhle. Kulokunye-ke libandla leLudzidzini National Council belivakasheleke umphakathi weMotjane lapho khona emphakatsini wakaShongwe kubonakala ukuthi kubeke ukuthi kubekwe loyo losikhulu kuyochubeka kudzingidza tindzaba letiphatselene nalo mphakathi. Netingcoco betikadze tisegumeni. Libandla leLudzidzini litsetse lici lingekhatsi eGumeni lapho belikadze likhulumisana nebantfu bemphakatsini walapha eMotjane kaShongwe emva kwemhlangano letsetse lici cishe emahora lamadze sibili lapho tinkhulumo netingcoco betikadze tisegumeni betindzaba bangavumeleki ukungena khona tichubekile lapho ngekukhulumisana nelilunga lalomndeni kutsi bakaNgwane batawuchubeka njalo baletse umlayeto kutsi kutawuyiwaphi embili, njengoba kubonakele kutsi kube netinkhulumiswano tekubuka kutsi bonke labo lekubheke kutsi babe khona uma kutekwa leti tindzaba tekubekwa kwaloyo lekubheke kutsi atsatse sikhundla sekuvala sikhala sakhe-ke Sipho njengoba asishiya emhlabeni eminyakeni leminingi leyengcile solokude sikhulu kuleya ndzawo. Lomuhla-ke bekungiko kuvakashelwa ngilolibandla leLudzidzini kutochubeka kuyitsatsa emlonyeni lendzaba yokuthi ihamba kanjani iyawubikwa kulabadzala. Ngoba lithuba lekukhulumisana nalapha kuloku nje simelane lokukhito kungakuthi kukhona basala ngaphandle ekuthatheni tincumo. Ngingasho ukuthi lihambe kahle ngoba bebakhona. Yes, nalapha bahambe kabi khona basho nathi sasho kanjalo nje. Ngiyabonga ba. Uyachubeka yini umsebenzi wokuphakamisa? Lokhu kusebandleni lokho. Kuthi kume njani? Kithi kume ngesimo nje kude lokunye nalapha singevani khona. Lokhu kwanyalo wendlunkulu njengoba nje besodwa la. Kuyide kude lapho akade akhamuti khona. Libandla bheke ukuthi libuye nini, kumbe khona lekushito ukuthi niyaphinza futhi nidibane kanjani? Cha, kude. Kude lokho nje kusele nje kithi ukuthi sihamba i-process iyaphi, but sesilinze ukuthi libandla litawenta njani kumbe senimbonile chief. Ngathi angigcine lapho. Tindzaba lebelikadze titekwa ngemva kwemaguma ngiko kwakuthi noma ngabe kunini kuleli viki leli lelitawusombuluka kungahle kuphakanyiswe umntfwana lotawunguyena abamba sigaba sekubusiswa ekutheni ahambe ayomikiswa kulabakhulu eveni ekutheni kube nguye lotawuhola umphakathi wakaShongwe eMotjane. Etindzabeni te-Channel yemaSwati kubika Linda Shongwe ngiseMotjane. Lomuhle-ke nanoma indzaba yethu sisayipheka ya loluzinyane emntfwanenkosi Sicalo kuyavela-ke imininingwane lecondzile kutsi ulapha kaZombodze emuva esifundzeni saseshiselweni lapho abekadze avakashele khona lapho anikeleke kubantu labadzala waphindze njalo wabungata lilanga lakhe lekudalwa. Kanjalo sichubekela embili ngwane lomuhle. Kunemlomdzala-ke lokukhala ngekuthi ucela ukuthi hulumende amlekelele kutfola bhukwana wekukhona ukuthi akhone kuzuza timali njengoba angakhoni-ke ukuthi ayocela lusito njengoba ete-ke yona-ke i-ID kulandzela ukuthi atfole ingoti yesitimela ngeminyakeni-ke lembalwa leyengcile. Ucela lusito esivene kulandzela kutsi yashayiswe isitimela mhla tili-13 enyangeni yayo Indlovu lenkulu laphena endzaweni yase-Big Bend. Kantsi-ke utsi washayiswa titimela letimbili, akatanga atsi kwentekani. Utsi ngesikhatsi timshayisa letimela bekakadza ngumuntu lophazamisekile engcondvweni. Utsi-ke asabutwa-ke tintsatseli kokuthi engabe bakarelwe bamncembetelene, utsi ngenca yekutsi abebete ematisi webeuve ngilapho la atfola inkinga khona. Ngashayiswa timela letimbili, kusho ukuthi nje abengihamba eceleni kwesipolo, ngashayiswa sitimela, ngawa, angingaphila ngqondweni, abengumuntu lohlanyako leso sikhathi vele nje, sabe sengihlanye 20 yeminyaka. Sasina sekushayisa kwenteka njani baba? Kusho ukuthi kwase ngishayiswa ngilesi sibili sangishayisa, babe seyuyangibona ngoba akangibonanga lona wekuqala la ngishayisa kuqala, ngabona ngilwesibili, wabe sewushayela ka-railway kuMphaka, bakuMphaka bashayela emaphoyisa e-Big Bend, babuya bangithatha. Simo sakho kusukela lapho sesinjani baba? Ukuthi kwenjani? Sesinjani lesimo sakho kusukela lapho? Lesimo sami kusuka lapho shothi ngaqhubeka ngahlanya ngoba abe ngaphili, bangithatha la sibhedlela ngaye e-South Africa, ngathathwa ngumake, ngayohlala khona, ngahlala wakhanza e-South Africa, angisiye wakhona, kwaba lukhune ukuthi ngithole nemanabuzana bomatisi bakhona ema-ID, bathi vele hayi. Ngahlala ngihleli iminyaka lenginayini e-South Africa. Manje babhadala yini ka-railway? Kungilokuthi kude le ID, ngiyo into leya into elikhulu kunabuzana. Nyalo lithini lusito ke lolucelako esiveni lesibukela? Sive kakhulu kakhulu, abengicela nje liphini landvunankhulu babe Masuku, nguye lengikhala ngayo kakhulu ukuthi angibonelele ngale kuthi ngalo matisi ngale ID, ngoba noma ngiyesibhedlela kufanele ngiyabhadala konke nje, nala ngihlala khona la ngibhadala irent. Nyalo sowusitwa ngibani solo walimala nje, imali masentani watholane kudla konke nje? Ngisitwa ngilabagibeli bema lebagibeli emabhansi la eshiselweni phela. Cha, siyabonga. Kusho ukuthi laba ngiyabeka live lenkosi kulamabhansi la eshiselweni, cishe ngawo la ngisidaba labo kuphela, ngiloko nje. Lapha endlini 450 imali ebhadalako. Ubese uyacela ke kuye umhlonishwa ndvunankulu welive laka, ubese uyacela ke kulo liphini landvunankulu kwakuthi amanasitakale kwakuthi athole yena phela matise webuve kulandzela ukuthi ngumuntu langati kutsi utawugcina atsatse ini ayibhicenani. Kantsi-ke ubese uyacela ukuthi leso sive lesingafisa kumsita singamtsintsa enombolweni lethi 7681 9254, 7681 9254. Tindzabeni ti-Channel Emaswati, ngiJustice wakaDlamini ngamanzini. Kuthandazela live, imindeni kanye netimo letiningi letahlukene-ke, ikakhulu kuchubeka njalo nokudlondlobala kwempilo kubantfu enkonzweni lebeyibanjwe itolo kusihlwa le bekadze inesihloko lesithi Busuku naNkulunkulu, lebeyinebafundisi labahlukene kuwo-ke lo msakato. Wesicubulo lesithi Busuku naNkulunkulu tichubeke ngamandla itolo kusihlwa kusukela ngensimbi yelishumi, lapho titinte ekhatsi nekhatsi nemagceke emsakato we-Channel yemaSwati, kanjalo tisakata bukhoma kulomsakato. Bafundisi ingcikitsi lebekadze bayibophele esihlokweni sabo kukhuluma naJakobe ngekubambana naNkulunkulu, lelapho bavete ukuthi bantfu kufanele ukuthi bachubeke babuke tigaba tekunaka tintfo tikamoya. Umfundisi Nathi Mhlanga, longuyena asungule lenkonzo, uchazile kubonana kwakhe naNkulunkulu ngekumnika likhambi nekusungulwa kwaletinkonzo. Nangivuka ebusuku, angimahlo umuntu wangivusa ukuthi ngibani, but ngavuka wangitshela lento, nakangitshela lento ngathi mine he. Manje ke nakwenteka lento le, nine bazalwane, le lamagama athi asambeni siyotshela nje bantu ngaJesu, wase uthi lo muntu Jesu uyabuya. Manje ngathi ukuthi lo uthi Jesu uyabuya kanti ngibani? Haleluya. Kwathiwa ke asigijimeni ngalamakhulu ematubane siyotshela abantu. ngaJesu. Bafane abantu bashiye tintfo tabo. Bafundisi banikete dvolocina bathandazela nelive etimeni letahlukene. Ngoba uNkulunkulu nakafuna umuntu ufuna wena uwedwana. Tonke tinto tinjani bazalwane tiwelisiwe tintfo. Letinye taletinto tingemathemba etfu lesinawo that we so believe in those things. But uNkulunkulu namuhla kusihlwa bazalwane uthi akuweliswe tonke tinto tiye ngesheya. Kusale wena. That's the gospel that we preach. Ngiyo lengilosi le yehla yakhulula Michael weta waletha imphendvulo kuDaniel. Lalela, yiqaphele ungayicansuli, yiqaphele ungayicansuli, yiqaphele ungayicansuli, usuyiqaphele. Lalela, imphumelelo yakho isekuyilaleleni. Ngifuna ukuthi sikhulekele tinceku taNkulunkulu. Kungenteka kube silengele etingotini letinengi because sweet and excellent words aqhamukile etakithi ungathatha usupporta lo lokulakithi, kanti yet it is a trap that has been placed by the hand of the enemy. Uthi uma indvodzana inikhulula niyawuba ngilabakhululeke esibili. Angisho lokuthi ligama lelisondvo alikhululani, futhi neligama lemfundisi alimkhulula umuntu, kodwa umuntu ukhululwa ukuthi amukele Jesu. Praise God. Sona sifuna sathi ukuthi libandla liqale ekhaya. You must learn to pray as a family together. You must learn to pray as a family. Nanilala noma nini, nangabe ningena fasting bangene bantwana. Kuyenteka kufanele ukuthi as a child of God ungimake ungibabe ekhaya, uyi-guardian yemntwana ekhaya. Nawufastile ubafake labantwana ubabide. Sive siphindze satfola kuthandazelwa ngekutsi sishaye lucingo, kanjalo tatfola umculo lochamuka nebahlabeleli eveni balapha eveni leSwatini. Etindzabeni kubika Linda Shongwe, nginajulisa Mamba enkoyoyo. Libandla kufanele lichubeke njalo lisebentele ekutheni likhone kuzuza imphefumulo lebandi. Lokho kuvetwe ngumbhishobhi Dr. Neshongwe longumholi welibandla le-Divine Healing Ministries emthandazweni ebusuku bonke itolo kusihlwa. Ngelo libandla le-Divine Healing Ministries lebeyibanjelwe khona-ke eDivine kaManzini ibeke impumelelo, lapho khona-ke bazalwane labachamuka-ke emabandleni-ke lahlukahlukene bebekadze-ke baphelele ngetingane kute-ke batawuthandaza. Umbhishobhi waluleli bandla le-Divine Healing Ministries, umbhishobhi Dr. Neshonge, ushumayeleke ngako ukuthi bazalwane kufuna-ke bayekele kubeka lithemba lapho kungakamele balibeke khona. Lithemba kufuna-ke balibeke kuNkulunkulu, ngoba kunguye-ke lo wakade isicalo nesiphetho semuntu. Banemelusi kulamalanga. Bantu balusiwe bathi. People are leaving. Lapha nje mangase bomake ngenani ngala. If I say women go this Lomnye way, ugabile nyalo la. one of the Yebo babe ngenani ngala. men come this Lomnye way, ugabile. another one is wearing. Yebo baba sekuyakhalakho. Muka phansi embhedze. Let me go home and look under your bed. Ungabona umhlolo. You'll see wonder. Kodwa nothi ulidonsa. But I'm here to tell you UJehova Sebawoti. the sovereign UJehova Jireh. Jehovah Jireh. Glory to God. Umvangeli oqhamuka khona-ke eveni lase-South Africa, umfundisi Gambushe Ndlovu, yena-ke ushumayele kakhulu ngayo-ke indzaba yemthandazo. Waveta kutsi lokulimete bona-ke bazalwane kutsi babheke kutsi uNkulunkulu utabentela-ke tintfo kube bona abazalwane bangathandazi. Washo kutsi lokubalulekile kutsi-ke umuntfu atithandazele acele uNkulunkulu kutsi amsite kuloko ladzinga lusito-ke kuko. Noma ngabe uNkulunkulu uyasibona isimo emhlabeni, akakwazi ukuyongena asilungise unless God is invited by man. Because the truth of the scripture, Bishop, is izulu is a jurisdiction of God. Kodwa umhlaba owabantu, noNkulunkulu akanalo ilungelo lokusebenza emhlabeni until men give him permission. Ngoba nabantu futhi abanalo ilungelo lokwenza noma yini ezulwini. Ingakho lithi ngenani emasangweni akhe ngokubonga, ngoba awukwazi ukuvela u-invade ungakamtsheli. Labanye-ke bafundisi labashumayele kufekhatsi umbhishobhi Dora Mabuza, umfundisi Madudu Mabuza, umfundisi Mdumiseni Dlamini, kantsi-ke nalabanye futsi bafundisi labachamuka kulo leli bandla le-Divine Healing Ministries. Etindzabeni temsakato wechaneli Maswati, ngingigeri Carlos Ngamanzini. YK Hardware offers a wide range of industry-leading painting material from roller brushes to a variety of durable paints. We have everything you need from high-quality aluminium windows to elephant doors. BuyCash has the best electrical materials such as conduit pipes and house wires. High-quality roofing material like strong timber, heavy tiles, IPR corrugated iron and nails. Visit BuyCash today and get the strongest building material such as wheelbarrows, mesh wires and reinforcement. We offer the most popular cement. At BuyCash, we have unbeatable prices for irrigation pipes, maize and water tanks. We offer convenient delivery from all our branches across the Kingdom of Eswatini. For more information, contact us at 24371 710 or send us an email at buycashhardware@gmail.com. Buy cash, buy quality, buy it less. 1982 is the year Inyatsi Construction was first registered. It is headquartered in Eswatini, where it holds the distinction of being the largest construction company in the kingdom. This year, Inyatsi Construction commemorates 40 years of existence against the backdrop of remarkable growth. As an African-led and African-based company, Inyatsi Construction is one of the fastest growing brands on the continent, with a footprint in southern, eastern, and more recently, West Africa. The company has distinguished itself as an African brand that can be entrusted with delivering high capital projects. With an annual turnover of 133 million US dollars and a combined workforce of over 2,000, Inyatsi has successfully built 1,800 kilometers of road. It has constructed over 15 dams, 12 energy substations, and completed one airport, 12 township developments, 5 water treatment plants, and 30 water reticulation systems. Inyatsi Construction takes a holistic and inclusive approach to development by pursuing the betterment of society and placing communities at the center of the projects. For instance, within Eswatini, this holistic and inclusive approach has manifested in the creation of ecosystems which empower contractors by outsourcing jobs, which in turn empower communities through recruiting local labor and plowing back proceeds and profits into the economy. Elsewhere on the continent, in countries such as Zambia, Mozambique, Malawi, and Botswana, Inyatsi Construction has built and solidified its reputation of executing projects that have positively impacted economies and societies. Inyatsi Construction's reputation is anchored on an exceptional track record of completing quality projects, inclusiveness by proactively ensuring the participation of the community, social and environmental contributions, diversity in project experience. Inyatsi Construction has stood the test of time by refusing to regard itself as part of a sector. The company has been radically intentional, unwaveringly consistent, and forward-looking in ensuring that its projects are built to last for generations. In short, Inyatsi Construction builds for posterity, and as it celebrates being nearly half a century old, it can be proud of its legacy so far, a legacy of making society better. Semukele Maswati lamahle, sichubeka nato tindzaba, semukele nalabatsandza kusivulela. Lizinyane Mfenenkosi Sicalo vakasheleke inkundla kaZombodze emuva esifundzeni saseShiselweni lapho wafike-ke wanikela kudla, tingubo labadzingile nalabadzala. Kanjalo kwaba lilanga lekutsi abungate lilanga lakhe lekutalwa kanye naso sive sakuleya nkhundla. Sinembiko. Kuyintokoto ke bekunene kubona lendlela nani lenijabule ngayo lapha bogogo sesibuya kubo kuyohlangana nabo kuvuselana judane. Awu bogogo, impela ke inhlitiyo lemhlophe levulekile lenisemukela ngayo, nabo bomkhulu inhlitiyo lemhlophe labasimukela ngayo, impela bekunene nathi kuyasijabulisa njengoba sifikile lapha ukuthi awu sichubeke sibuyele emuva siyonqonqotha, sinqonqothe kuleto hlobo letisinato letibuya ngaphandle naletikhona lapha ekhaya letihlala tisibambisa njalo njalo kulomsebenzi, kutsi siphindze sikhone ukuchubekela embili kuletinye tinkhundla nakuletinye tindzawo la khona kubonakala khona ukuthi lusito lingaba luhle ukuthi lufike nabekunene. Sithe-ke siseta ngalapha kunemabandla besolo sivuselana nawo nje la kahulumende, bekunene sesiyacoca nje ukuthi kambe kule ndzawo lena i-development ihamba kangakanani. Sebayasho ukuthi cha, kukhona nabo labatawuvela kulamaviki lawa letako. Bayasho ukuthi awu bantfwana nabaya esikolweni kunemifula lelikhuni emachibini la ukuthi labefuna ukuthi bendlule khona ebusika kuyabanza, abakhoni kuya esikolweni, bagcine sebabona ukuthi ngcono baphumelele ngale kwelithaka bayofuna imfundo ngakhona. Kuthi-ke leto tindzaba leto bekunene kubukwe ukuthi tivele kube tindzaba leti-addressekako masinyane. Siyethemba ukuthi njengoba sebayeke bayicoca nje nami bangitekela kuleyo ndzaba leyo, kuthi kuze kumadvutane kulamalanga batabe befika nabo bekunene batanithulela lowo msebenzi labake bawuteka la ngakithi ukuthi kutaba ngumsebenzi lotako. Usukhanze ukuthi umuhle kakhulu, uyajabulisa, nekuthi-ke ngoba i-public transport leti tekuhambisa sive naso kuyevakala ukuthi abekulukhuni ukuthi befike lapha kuleti ndzawo letingalapha bekunene, kepha kule development yale pro base program leseyisukunyiswe nguhulumende, kuyevakala ukuthi awu itawuhamba ihamba impela ithinze tindzawo letinengi khona ngala, kuze ukuthi sive sikhone ukuchubeka sihambe kahle la kufuna ukuthi sifike khona bekunene. Lizinyane lembube nebenkosi lenhle libethembisile laba bekunene, kanti alisacali kanjalo nebenkosi lenhle endzaweni lapho avamise kufika khona kuvele kusala kwenteka. Longena ayindvuna etinkundla umnumzane David Ngcamphalala lolunga lephalamende laseSigwe naye usite tintfo njengaleti titawuchubeka empeleni nakhona live lonke, njengoba akhulumile nje umlangeni kusho kona sinelive lonke nebenkosi lenhle, lokhu lakuthembisako umntwana enkosi kutawujinga kwenteke. Labadzala baphindze babonga kakhulu kuye umntwana enkosi kwekuthi efike lapha kuleya ndzawo, kanti lomnye lokhulumile kube lilunga lephalamende laleya ndzawo nalo lelishito ukuthi lijabula kakhulu ngekufika kwakhe umntwana enkosi, kanti nesive nje-ke sonke nebenkosi lenhle besijabulile. Ndzabeni inchawe Mamba lapha eMbabane. Kanti-ke litiko letempilo selivete kutsi mutsi lelivakele kutsi ubulele bantfwana labangama-66 eveni leGambia kude lapha etibhedlela tahulumende eveni leSwatini. Indvuna ivetile kutsi kuneluhlangothi leligunyata kutsengiswa nekuhanjiswa kwaleyo mitsi kulesifundza. Netempilo kamhlaba i-WHO mayelana nemithi yekukhwehlela ema-cough syrups lekutsiwa-ke akhiwa eveni leNdiya, kunyenti inkampani kulela live le kutsiwa ayatsintsana nekufa kwebantfwana labangema-66 66 eveni leliGambia. Litiko letempilo litsandza kuveta ukuthi leSwatini lide leyo nhlobo yemithi esigabeni setibhedlela tahulumende, lapho indvuna ivetile ukuthi lelapho kusukela ngemhla 5 enyangeni yeMphala eminyakeni losetulu lenhlangano yakamhlaba yaniketa secwayiso-ke i-Medical Product Alert Number 6 of 2022, lapho yaveta ukuthi labo labasetigabeni tekutimela kutempilo bachubeka babonakale ukuthi uma batfolakala nale mithi lefana nalena lekutsiwa iyatsintsana kulo kuhamba kwalabantfwana, i-MRU, Medicines Regulatory Unit, lekuluhlangothi lelibuke tinhlelo tetempilo. Libukile ukuthi akuhambe kuyawucwaningwa njengoba kude-ke umbiko loke waveta ukuthi lakaNgwane linayo leyo mthi-ke kuleli kuto tibhedlela eveni lonke. Litiko-ke liyaveta ukuthi lilandzela yonke imigomo lefanele le kunetinhlangano letibuke kona kutsi imutsi icutshwa njani etibhedlela kanjalo ngemave ngemave. Lapho litiko litsandza kucela sive kutsi singesabi nekutsi senikete tfolecina kuwonke muntu ukuthi lemlayeto uyabonakala ukuthi ubheke uphume enhlanganweni yetelicwaningo yetemitsi i-Medicines Regulatory Unit MRU nezimemetelo ziphuma kuyo induna yetemphilo imbungalizi inkosi Tobikako ngilinda Shongwe eMbabane. Kulandzela kusha kwetimpahla letinyenti laphana estoreroom lapho bomake lebatiwa kutsi labatsengisa la kwathiwa khona tsingadobha phansi. Kulandzela kusha kwetimpahla letinyenti laphana estoreroom lapho bomake lebatiwa kutsi labatsengisa la kwathiwa khona tsingadobha phansi bashelwe ngendlela emangalisako. Lamuhla bavelele kulona msakato bacela kutsi bamane basitakale kulandzela kutsi solo kute lisito. Kulandzela kusha kwetimpahla letinyenti laphana estoreroom lapho bomake lebatiwa kutsi labatsengisa sako. Lamuhla bavelele kulona msakato bacela kutsi bamane basitakale kulandzela kutsi solo kute lisito abalitfolako. Batsi nalapho bakhonjwa khona kutsi abawuboleka timali kaFincorp nakhona baboleka ababoni bagcina basitakele. Baba, isikhalo sinaso ngosami sola sashelwa. Lisitwa zange silithola. Bathi ikhomesi yasithembisa ukuthi sitasisita. Leli situ sola siliboni. Siyawabona amaphepha aya le emuva aya embili. Azange siphinde silibona lona leli sito. Ngalo sibuta mbamba sitawuphila ngani nje vele. Sashelwa sikhala ngalokushelwa. Baba. Cha, kusete nje vele siyabeva basi batasisita basisita ngala nangala nangala. La befuna sisita la khona ngalenye inzalo abasikhombe khona siyakweleta babe. Sashiya vela sisonile lemuva laba sifuna siyobheka khona. Ngophi lapho maka? Ih babe, sina sasiya sikweleta kaFincorp. Ngalo basithoma futhi basifuna sibuyele emuva kuFincorp siyakweleta babe sikonakala nje kakhulu iqiniso lihle. Besentinkinga nje kokuphila nje kwaphinda kwabuya la iCovid yasicindzetela. Ngalo kaniboni sibangakhona ukusiboleka etukwa lesipikili isipikili anye babethe etukwa lesipikili. Inkinga yethu senguleyo babe sesiyacekaceka nje ngalokho. Enkosi. Etindzabeni te-Channel Maswati ngiJustice wakaDlamini ngisedolobheni kaManzini. Lilungu lephalamende lenkundla eManzini North litsi kubalulekile njalo ukuchubeka nekusekela kutfutfuka kwensha etigabeni letahlukene njengoba emakhono ayaniketwe emathuba kulabaningi. Indvuna noma-ke umhlonishwa bekadze akhuluma nayo insha ngesikhathi ahlangene nayo esigabeni salabancane njengoba alihlahlandlela etinhlelweni tekukhula kwensha. Laphana kanti-ke lilunga lephalamende lenkundla yaseManzini South umhlonishwa Macford wakaSibanzi kuthe lamuhla wahlanganisa abantwana nebatali kutobonaliseka kokuthi engabe linkuphi lisasa lelingabasita ekushukumiseni wona umtimba laphiyana kaManzini. Kanti-ke enkhulumeni yakhe ushito kokuthi uyabatsandza vele abantwana kakhulu futhi-ke uyayitsandza nayo ikakhulu bantwana ukuthi bagcine wona emasiko. Oh, I've not come here as a member of parliament. I've come here as a culturist, somebody lotsandza art, and I've sponsored the awards that you see there because ngithe it's not enough ukuthi bashayelwe tandla, asibanike something. Na umnika something ana 7 ana 8 ana 15 ngalelinye ilanga uyothi uyoba motivated and inspired because of into lephathekako la kuyo. Ungibonile itolo ngithethe abantwana labancane bahamba all over the world. Kip Kip waperforma in all theaters ase South Africa from Market Theatre to Windbro Theatre, which means it's doable. Akudzingeki uze ube i-South African, akudzingeki uze ube i-American, liSwati lingenta tintfo. That's why ke ngithe angiba encourage kangaka. Thank you very much. What we do is sifundisa Lamuhla sitibeke phasi indzaba tetfu siphethe ngekubuka tihloko letibalulekile. Lizinyane Sothethe kabhale. Kudla ema-wheelchairs. Kanjalo netingubo lelapha bevakashele inkundla yakaZombodze emuva le bekulilanga lakhe-ke lekudalwa. Libandla lelutsitsini belivakashele umphakatsi wakaShongwe eMotjane kuyawukhulumisa tindzaba tekubekwa kwaloyo lobheke kutsi ahole lo mphakatsi njengoba kuchubeka njalo kusete lokubuke kutsi achubeke njalo abambe lichaza lekuhola kulo mphakatsi. Nakulokunye tinkonzo lebetichubeka kulo msakato bukhoma njalo tibanjwe emagcekeni echanel yemaSwati tichubeke ngamandla lapho sihloko besikhulumisana kakhulu ngebusuku ngekubambana naNkulunkulu. Siyawutibeka lapho ngwane lomuhle endzaba tetfu sitsembe kutsi kuyaba kuhle kubukela inhlelo tiyawulandzela lishonile Maswati lamahle nisale kahle.